C'est un paysage de carte postale au nord-est de la Slovénie. Sur les collines d'Ormoz, les vignes s'étendent à perte de vue. Tatiana Pouklavec est l'une des productrices les plus prospères de la région. Mais l'histoire de son vin, elle, est mouvementée. Son grand-père, vigneron dans les années 50, a été exproprié pendant l'époque communiste, faute d'avoir rejoint le parti. En 2009, ses descendants découvrent que les vignes sont en vente et relancent l'entreprise familiale avec succès. Je suis tellement fière que notre nom soit sur ces bouteilles. C'est magnifique de voir qu'à New York, il y a des personnes qui boivent notre vin. On a commencé il y a 5 ans et maintenant il y a des gens à New York qui boivent une de nos bonnes bouteilles de Sauvignon blanc. Ou à Sao Paulo peut-être. Je veux dire, cela me rend vraiment très fière, oui. La viticulture existe en Slovénie depuis l'époque celte, bien avant que les Romains ne la développent sur l'actuel territoire français. Dans l'entreprise familiale, les caves suivent une tradition répandue. Elles occupent plusieurs étages en sous-sol, directement creusés dans une colline. Les couloirs desservent des salles de fermentation, mais aussi une impressionnante réserve de millésimes, 270 000 bouteilles, la plus grande collection de vins anciens de tout le pays. Nous avons toutes sortes de variétés ici, par exemple ce Chardonnay de 1995 ou ce Vendange tardive de Riesling 1979. Mais on peut aussi trouver des variétés locales comme ce Chipon des années 90. Si le vin slovène est encore largement destiné à la consommation locale, il rencontre un succès croissant à l'étranger, notamment prisé pour son prix attractif et ses arômes populaires, à la fois minéral, frais et fruité. La production nationale peut monter jusque 100 millions de litres par an quand la récolte est bonne.